teie ees. Aitäh. Kuidagi nii. Aada. Jah, see läheb hästi. Jah. Kes see tärma oli pingas? Suu on kõrvani. Ma olen see väikse... Kui hästi te räägite näiteks vene keel? Mina räägin. Ma niimoodi, et ma mingi asja ära õppin, soovin hästi palju seda sama asja korrata. Proovige siis kamerad ja rääkida vene keelt. Mul on saanud seda kellega. Ma olen eluaeg seda lapsena rääkinud, aga nüüd, kus ma pean seda kõnesid pidama,